descendieron en la capital de la nación por miles. Llegaron en camiones y en autos, unos manejando, otros caminando. Venimos por la gente que hace limpieza en los hoteles, en los restaurantes, con los lavaplatos. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! Caravanas de inmigrantes y activistas que ni claudican. It's a great demonstration and a time. Ni dejan de soñar. Obama, ten conciencia, queremos residencia. Obama, ten conciencia, queremos residencia. Y vamos a luchar y esperamos que el presidente Obama, yo sé que él va a cumplir. Necesitamos que el Congreso también cumpla. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí! Una ola interminable de manifestantes en espíritu festivo. La Gran Marcha por América se convirtió en el regreso a las calles de un movimiento social, estancado en la falta de esperanza y en promesas incumplidas. Queremos que Obama cumpla sus promesas que hizo. Que le hizo a toda esta gente, por eso tuvo el voto hispano. Iba a pasar una reforma migratoria y eso, por eso estamos todos aquí hoy, porque estamos cansados de que sigan destruyendo familias. El presidente aquí en la Casa Blanca, enfrente de nosotros, tiene que entender que en cuanto pase la reforma de salud, sigue la reforma de migración. Entre tejido humano, que no distinguió ni religión ni razas. El caminar con el inmigrante es parte de nuestra fe. Oradores, religiosos, políticos y familias de inmigrantes, miles de voces que llegaron a cobrarle a Obama con el recibo de los 10 millones de votos latinos que dicen tienen en su cuenta electoral presidencial. Y entendamos claramente, en sus manos está tu porvenir, seamos verticales, tengamos la valentía de luchar hasta que todos los inmigrantes sean respetados aquí en este país. Respondió el presidente, reafirmando la promesa de ser su socio en la reparación de un sistema de migración roto. El coro humano de frases forjadas en luchas antiguas encendió durante todo el día. No, bla, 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 la reforma va. De nuevo la esperanza de una legalización para millones de indocumentados. ¡Adelante, migrantes! ¡No hay mucha responsabilidad!